Järgmine võistlus suures ringis on 8. rühma parima koera valik. Ja 8. rühma kõige ilusama koera valib välja kohtunik Šveitsist. Teeme aplausi. Yvonne Jaussi, Switzerland. Ja ringi tulevad kõigepealt palume Welshi Springer Spaniel, Inglise Springer Spaniel, Kihara karvaline Retriever, Barbet, Sileda karvaline Retriever, Kuldne Retriever, Iiri Vee Spaniel, Labradori Retriever, Portugali veekoer, Nova Scotia Retriever, Hispaania veekoer, Clumber Spaniel, Romania veekoer, Inglise Cocker Spaniel, Hollandi väike veelinnukoer ja Ameerika Cocker Spaniel. Now we have all best of breed dogs from group number 8 in the main ring. Kõik 8. rühma tõuparimad koerad on siin teie ees suures ringis ja ringikorraldajad ootavad tõuparimaid 10. rühmast kogunemisalale. All best of breed dogs from group number 10, please go to collecting area. Ja meie kohtunik on palunud jätkama Welshi Springer Spanieli, Sileda karvalise Retrieveri, Iiri Vee Spanieli, Portugali veekoera, Hispaania veekoera ja Ameerika Cocker Spanieli. Ja kõige esimesena siis teie ees hakkab liikuma Welshi Springer Spaniel. Sileda karvaline Retriever. Iiri Vee Spaniel. Portugali veekoer. Hispaania veekoer. Ameerika Cocker Spaniel. Thank you.
kaheksanda rühma tõuparimate koerte võistlusel läheb neljas koht, fourth place, Iiri V-spanielile, Irish Water Spaniel, Woodrox Paris Hilton ja koera omanikeks on Niina ja Marianne Kojala Soomest. Kolmas koht, third place, siledakarvaline retriever, flat-coated retriever, Tantaran Emotional Rescue ja koera omanik on Jaana Rädy Soomest. Teine koht, second place, Welsh Springer Spaniel, Inmas Counting Stars ja koera omanik on Mairi Rumaski Eestist. Ja kaheksanda rühma kõige kaunimaks koeraks on Hispaania veekoer, Spanish Water Dog. Suur aitäh ka Portugali veekoerale ja Ameerika Cocker Spanielile. Võitja on meil siis numbriga 1214, teisel kohal olev Welsh Springer Spaniel numbriga 1178, kolmandal kohal olev siledakarvaline retriever on numbriga 1455 ja neljandal kohal Iiri V-spaniel numbriga 1184.